87.6 Geto FM. Minister Wodemi Kenya Peter Munyana chokeretie gavana Kireito Murungi uria ugite thirikari nene nkaide ademi meru mbesa chiege odemi edeyo nuntu chianenkanirwa gukurukira ministry odemi Munyana ngono chia kamankura kweja na mbesa iu itegukinya rugono ruro mbesa cia kahoa na kinya mbesa ira cia mira rukarija rugono rure rwa kamankura uri utumira kugira muthega ya ng'ombe akaraki wendetero baciari bine nabo merengira muthega ende jota kinya murimi nekiro mbesa account ineo kana murimi andikiro seki yano keni ne yaitu kubonenkera no ena nkono cia kamankura nonto mbesa ira wana konenkanera imbesa ore ndi national government ke nariki project ito mi account ine yare kubia wana kaira ni ndame check mbesa ore ndi kinyelete ikundivira account ine ito mi national government ivuntu kwera ngono cia kamankura no ena chio Koroki Munyadi uga Kireito abwirite kuonania uria mbesa cia murimi ibwinenkaniri na mbesa cia kaunti no te guchurira cia thirikari nene ciawe ni kinyele murimi agriculture involved na twere kumara ukuma ni yanane kreta murimi direct kuchana kanete ke kawa kuchana kanete ke ria kuchana kanete ke mayani kuchana kanete ke arimamera nende ke thoto kunangana cia kucha national government ciawe na gwachio ni umwe na mtura twita kimerwa eta okondo aita akaiya kaya ukaitha ndona ni ngambe we ni acherire aita kathaikira ndewa thiri athaikira thiri akauga kaya ukakachere ngambe gwotu ate kumeinde wainio kono roko yukinto vya national government etobionania ni umwe na gwandewe kunete ate ni acherire Geto FM.